Палӑк умӗнче Вениамин Тимаков Чӑваш Республикинчи Патӑрьел районӗн Патӑрьелӗнчи пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш номерлӗ шкулӗн вӗренекен Семенова Ульяна, вӗрентекен Сергеева Галина Викторовна. Ял варринче шап-шурӑ палӑк. Ҫын чарӑнать унта ҫитсен, карта, чечек, пӗр пӗчӗк алӑк. Чун пӑлханать шала кӗрсен, мӗн чухлӗ ят унта вулатпӑр. Ялтах эпир пӗлен ятсем, вӗсем камне аван чухлатпӑр. Асаттесем те аттесем. Тахҫан вӗсем пура пуланӑ, кустӑрми ешӗл йывӑҫсем тыр-пул пухса уйра тӑран ҫын тулӑх пурӑнтӑр тесе кайран тӑшмансене аркатнӑ хӑрушӑ пушара кӗрсе пире валли телей упранӑ, чакмасӑр ҫӑвӑҫса тӳнсе ял варринче шап-шурӑ палӑк. Кунта килеҫҫӗ ачасем, вӗсем хавас, ӗҫчен, вӑй-хал. Вӗсем акаҫҫӗ чечексем, вӗсем кунта тупа тӑваҫҫӗ. Тӑван ҫӗре.